Apha kulo mboniso siza kufunda ukwahlula-hlula ii-polynomials. Ngamanye amaxesha le ndlela ithi ibizwe ngokuba yi-algebraic long division. Masibone ke le nto ndithetha ngayo ukuba yintoni na. Masenze umzekelo sithi u-2 uya kangaphi ku-2x odityaniswe no-4. Eyona nto siyifunayo, asifuni ukutshintsha eyona nto ithethwa sisibalo sethu, kodwa sifuna utshintsha indlela esibhalwe ngayo. Siyayazi indlela yokusombulula esi sibalo ke bahlobo bam. Into esinokuthi siyenze kukuba sibuzele u-2 ukuba uya kangaphi phaa kwi-numerator. I-numerator ngala manani angentla komgca wethu, i-denominator yona ibe ngala angezantsi, laa 2 ke ukutsho. Sizobuzela kwi-numerator, u-2 uya kangaphi ku-2x? Uya kayi-x. U-2 uya kangaphi ku-4? Uya kabini. Naphaa kwi-denominator sithi u-2 uya kangaphi ku-2? Uya kanye. Isibalo sethu sisinike bani? Sisinike u-x odityaniswe no-2. Enye indlela ubunothi wenze ngayo kukuba phaa kwi-numerator ukhuphe u-2 ngaphandle, laa 2 ahlabane nalo ngezantsi, uphinde kwakhona ushiyeke no-x odityaniswe no-2. Enye indlela esinothi senze ngayo ke bahlobo bam yi-long division. I-long division ke singathi yindlela ende yokwenza esi sibalo. Singathi ke xa siyijongile le ndlela sithetha ngesi sibalo sicinge ngokuba yabaxwa ke noko kuba kusetyenziswe le ndlela. Kodwa ke into ebalulekileyo kukuba siyazi le ndlela ngoba isebenza kuzo zonke izibalo, ezinzima nezilula. Masenzeni ke bahlobo bam. Sizobuzela ukuba u-2 uya kangaphi ku-2x? U-2 uya kayi-x ku-2x. Wakugqiba uphindaphinde laa x ngo-2, sifumane bani? U-2x. Into esithi siyenze ke ngumthetho walapha kwa-long division, sithi u-2x odityaniswe no-4 uthabathe u-2x. La manani uhlala uwabhala apha ezantsi, uhlala uwathabatha. U-2x no-2x bazohlabana, sishiyeke no-4 uthabathe u-0 ongu-4. Sibuze ukuba u-2 uya kangaphi ku-4? Uya kabini. Siphinde siphindaphinde u-2 ngo-2 sifumane u-4. Sakugqiba sithi u-4 uthabathe u-4 sifumana bani? Sifumana u-0. U-0 linani elishiyekileyo. Loo nto ithetha ukuba u-2 uya ku-2x plus 4 kayi-x plus 2 kungashiyeki nto. Into ebalulekileyo kufuneka siyiqaphele kukuba le indlela lesiyibiza ngokuba yi-long division iyasebenza nakwezinzima izibalo. Yiyo loo nto ibalulekileyo. Masenze nomnye umzekelo sizobona le nto ndithetha ngayo bahlobo bam. Umzekelo masithi sifuna ukubuzela u-x plus 1 ukuba uya kangaphi ku-x squared odityaniswe no-3x wadityaniswa no-6. Eyona yona nto ibalulekileyo funeka siyiqaphele apha kukuba uyajonga u-x, ujonge oyena x unyuswe ngenani elikhulu. Eli nani ndithetha ngalo ke leliya liphaa ngentla, i-exponent le. Siyabona apha kwesi sibalo ukuba sino-x odityaniswe no-1. Sibone ukuba sino-x squared, nguye onenani, nguye u-x onyuswe ngenani elikhulu. Masenzeni ke bahlobo bam. U-x uya kangaphi ku-x squared? Uya kayi-x. Uqaphele ukuba la x umbeka kulo mgca uhambelana namanani ano-x. Emveni koko sithi u-x ophindaphindwe ngo-x usinika bani? Uzosinika u-x squared kwakhona. Sakugqiba sithi x ophindaphindwe ngo-1 uzosinika u-x naye. Umthetho wethu esihlala simsebenzisa kwi-long division, siyathabatha la manani angezantsi. Sizoba no-x squared odityaniswe no-3x odityaniswe no-6, uthabathe u-x squared odityaniswe no-x. Masifakeni izibiyeli apha ku-x squared odityaniswe no-x ukucacisa ukuba la thabatha uhambelana nala x squared nakunye nala x. U-x squared no-x squared bazohlabana. U-3x uthabathe u-x uzosinika bani? Uzosinika u-2x. La 6 uyafana nokuba sithi u-6 uthabathe u-0 asinike u-6. Kwakhona sijonge ukuba ngomphi u-x onyuswe ngenani elikhulu, la exponent yethu. Sino-2x, ngoko sizobuzela phaa ku-2x ukuba u-x uya kangaphi. U-x uya kabini ku-2x. Sakugqiba siphindaphinde u-2 ngo-x sifumane u-2x. Sakugqiba sithi u-2 umphindaphinde ngo-1 sifumane u-2. Kwakhona siqaphele ukuba la manani siwabeke ngezantsi siyawathabatha kwakhona. Ngoko ke sizoba no-2x odityaniswe no-6 uthabathe u-2x odityaniswe no-2. Singaske sibhale ukuba nguthabatha 2x thabatha 2. Yabona sisuse zibiyeli eziya, sivele senze indlela lula. U-2x no-2x bayahlabana. U-6 uthabathe u-2 ufumana u-4. Ujonge ukuba u-x uya kangaphi ku-4. U-x akayi ku-4 ngoba kaloku u-x unyuswe ngenani elikhulu kuno-4. U-4 akana-x yena. Loo nto ithethe ukuba laa 4 wethu linani elishiyekileyo. Ukuba ke ngoku sifuna ubhala ngolunye uhlobo le mpendulo yesi sibalo sethu, singathi sibhale, okokuqala masibhale le nto sinayo. U-x squared odityaniswe no-3x wadityaniswa no-6 umhlulahlule ngo-x odityaniswe no-1, singathi uyalingana no-x odityaniswe no-2 adityaniswe nelaa nani lishiyekileyo, laa 4 ke ukutsho, ohlulahlulwe ngo-x odityaniswe no-1. Enye indlela elula esinothi sifunde ngaso esi sibalo kukuba sithi u-x odityaniswe no-1 uya kangaphi ku-x squared odityaniswe no-3x kwadityaniswa u-6. Ukuba ke ngoku ufuna ukusuka ngapha ngasekunene, masithi apha kwesi sibalo sithi impendulo yethu ufuna ukuya ekuqaleni, ungathi uphindaphinde isibalo sakho esi sisekunene ngo-x odityaniswe no-1 phaa ngasentla, mandithi i-numerator le uyiphindaphinde ngo-x odityaniswe no-1. Sizoba nabani? Sizoba no-x odityaniswe no-2 aphindaphindwe ngo-x odityaniswe no-1, umhlulahlule ngo-x odityaniswe no-1, umdibanise no-4 ono-x odityaniswe no-1. Xa unothi uphindaphinde, masithi usombulule esi sibalo sethu sisekunene, ungathi uphindele emva ufumane u-x squared odityaniswe no-3x kwadityaniswa no-6 wahlulahlulwa ngo-x odityaniswe no-1. Masenze nomnye umzekelo bahlobo bam kwenzele sizocacelwa kakuhle, andithi? Masithi umzekelo sinabani? Sifuna ukusombulula u-x squared odityaniswe no-5x wadityaniswa no-4 wahlulwahlulwa ngo-x odityaniswe no-4. Masiphinde siyifunde ngolu hlobo. Sifuna ukusombulula ukuba u-x odityaniswe no-4 uya kangaphi ku-x squared odityaniswe no-5x kwadityaniswa u-4. Masibuzeleni ke bahlobo bam. U-x odityaniswe no-4 uya, senza ngala ndlela yethu ye-long division ngoku. U-x odityaniswe no-4 uya kangaphi ku-x squared odityaniswe no-5 wadityaniswa no-4. Masiphinde sijonge u-x onyuswe ngenani elikhulu. Siyabona ukuba sino-x to the power 1, phaa siphinde sibe no-x squared. Into esoyenza sobuzela uba u-x uya kangaphi ku-x squared, uya kayi-x. Siphinde sibeke phaa kanye kanye kulaa mgca ungqamana namanani ano-x. Sithi u-x ophindaphindwe ngo-x asinike u-x squared. U-x ophindaphindwe ngo-4 asinike u-4x squared. Siphinde sithabathe amanani aphi angezantsi. U-x squared no-x squared bayahlabana. U-5x uthabathe u-4x usinike u-x. Sithobe laa 4. Sijongile nje uyabona ukuba uno-x odityaniswe no-4 no-x odityaniswe no-4. Ungavele uthi uya kanye, okanye ke masenzeni ngokomgaqo. U-x yakangaphi ku-x? Uyakanye. U-1 umphindaphinde ngo-x usinika u-x. U-1 umphindaphinde ngo-4 usinika u-4. Kwakhona umgaqo wethu wokuthabatha singamlibali. Uyayazi ukuba u-x uthabathe u-x uzasinika u-0, u-4 uthabathe u-4 uzasinika u-0. Loo nto ithetha ukuba u-x plus 4 wethu uyangena angashiyi kwanto, ushiya nje iqanda. Ithi ke le nto ukuba u-x odityaniswe no-4 uya kangaphi ku-x squared odityaniswe no-5x odityaniswe no-4, ithi impendulo uya ka-x plus 1. Ubusenoyenza nangenye indlela le yofactorizer. Ufactorizer kukuthi uthathe inani elifanayo kwisibalo sakho, onothi ubuzele ngalo kwisibalo sakho. Umzekelo, manditsho, siyayazi ukuba besizoba no-x odityaniswe no-4 ophindaphindwe ngo-x odityaniswe no-1 ohlulahlulwe ngo-x odityaniswe no-4. Wakugqiba uyabona uba phaa kwi-numerator uno-x odityaniswe no-4, nangezantsi uno-x odityaniswe no-4, uvele ubahlabe nje ngoba kaloku bakwizibiyeli. Loo nto ithetha ukuba bahambelana ngokunjalo, bayinto ehambelanayo, ungakwazi ubahlaba ushiyeke no-x plus 1. Siyayazi ke ukuba eyona nto ibalulekileyo kukuba sazi le ndlela inde yokwenza izibalo, ngoba kaloku yiyo le ithi isebenze nokuba isibalo sinzima kangakanani na. Masithi senze omnye umzekelo ke bahlobo bam, kwenzela uba sizocacelwa yile nto sithetha ngayo. Masithi umzekelo sinabani na? Sino-2x squared, uthabathe u-20x, udibanise u-12, okanye okay, masiyenzeni bahlobo bam ukuba ibe nzima ukwenzela uba sizokwazi ukuba sive eyona nto sithetha ngayo apha. Masisukeni phaa kulaa ndawo yoba sifuna u-x onyuswe ngo-2. Masikhe sidluleni phaa, umzekelo sithi u-x onyuswe ngo-3. Loo nto ithetha ukuba sithetha ii-quadratic expressions ke ngoku. Masithi umzekelo sifuna ubuzela ukuba u-x squared plus 1 uya kangaphi ku-3x cubed kuthatyathwe u-2x squared odityaniswe no-7x kuthatyathwa u-4. Masenze ngalaa ndlela inde le ndithi funeka niyigcine noba kunini na, umntu ahlale eyazi, ngoba kaloku kungcono ukuba uhlale usazi le into isebenza kwiindawo zonke kunokuba wazi le ilula isebenza kwezinye iindawo ujike uxake xa usenza ezinzima izibalo. Masijongeni oyena yena x unyuswe ngenani elikhulu. Siyabona ukuba sino-x cubed. U-x squared uya kangaphi ku-3x cubed? Uya kayi-3x. Lo 3x sizawuhamba siyombhala kumanani ano-x onyuswe ngo-1 kulaa ndawo ingqamana nayo. Sakugqiba siphinde siphindaphinde u-3x ngo-x squared. Sizofumana u-3x cubed. Simbeka ngqo ezantsi ngo-3x cubed. Sakugqiba siphinde siphindaphinde u-3x ngo-1, sifumane u-3x. Qaphela ukuba lo 3x uyahamba uyombeka kumanani ano-x onyuswe ngo-1. Sakugqiba siphinde siphindaphinde, sigqibile ngobahlobo bam phindaphinda. Singalibali ukubeka uthabatha phezantsi. Emva koko siyayazi ukuba u-3x squared no-3x, u-3x cubed no-3x cubed bayahlabana. Uthabatha 2x squared, uthabathe u-0, kushiyeka uthabatha 2x squared. U-7x uthabathe u-3x, kushiyeka u-4x. Sithobe la thabatha 4. Masiphinde sibuzele ukuba u-x squared uya kangaphi ku-negative 2x squared? Uya kayi-negative 2. La negative 2 simbeka phezu kwamanani angana-x. Sakugqiba sithabathe u-negative 2 ophindaphindwe ngo-x squared, sifumana u-negative 2x squared. U-negative 2 ophindaphindwe ngo-1 usinika u-negative 2. U-negative 2 uhamba uyombeka kumanani angena-x phaa ezantsi. Emveni koko sithabathe Uyayazi ukuba unothabatha umphindaphinde ngothabatha uzoba nodibanisa. U-2x squared no-2x squared bayahlabana. U-4x uthabathe u-0 ngu-4x. Uthabatha 4 udibanise u-2 nguthabatha 2. Sizokuba no-4x uthabathe u-2. Ujonga nje uyabona ukuba u-x squared unyuswe ngenani elikhulu kuno-4x. Loo nto ithethe ukuba awunawukwazi ubuzela ukuba u-x squared uya kangaphi u-4x. Loo nto ithethe ukuba u-4x uthabathe u-2 sisibalo esithi sishiyeke. Singathi siphinde sibhale ngolunye uhlobo esi sibalo sethu ngokuba ngu-3x uthabathe u-2 udibanise u-4x uthabathe u-2 umhlulahlule ngo-x squared odityaniswe ngo-1. Laa 4x uthabathe u-2 sesa sibalo sishiyekileyo ke bahlobo bam. Ndiyathemba ukuba nicacelwe yaye niyonwabele ezi zibalo bahlobo bam. Enkosi.